Jane Davidson ydw i, Gweinidog Amgylchedd, Cynaladwyedd a Thai yn y Llywodraeth y Cynulliad. Dwi ddim yn sefyll am etholiad nesaf, am y Cynulliad, ond o'n i'n credu bod yr amgylchedd efo pethau mwy o pwysig i creu polisiau newydd amdano. Gobeithio chi'n cytuno a chi'n gallu cymryd y cyfle i dylanwadu y gwleidyddion am y cynulliad nesaf. Dylanwadu y gwleidyddion am y cynulliad nesaf am creu y polisiau appropriate am yr amgylchedd. Felly, cymryd y cyfle, gofyn y cwestiynau, dylanwadu y gwleidyddion, yn gobeithio ni'n gallu weld polisiau am newid yn y hinsawdd, polisiau am datblygu cynulliadau yn glir iawn ym mhob parti. Diolch yn fawr.